Dison, rodo kami kumpulan STM sa tayo sa uluan. Ima siya dongan sa hutan isu golon nami. Jalong atakas, siberi kamu hami. Dongan sa hutan STM munaon. Jalan na doon kami tong marlas ni Roha. Di bagal sa tikyon. Ima di hasaw-saw ni Yanakota. Na mangalap pamasumasuan sa bagat joro ni Tuatay. Nang songonima, nang dihamulay nami do iboto nami. Sa dua belah pihak saya dotong mahamut tong idongan Tuhan. Tujulan narion. Dileo ma dihamu umur na panjang. Asalam boy hamu marlas ni Roha. Mamuji lau pasangapon guarni na badiay. Suak songoni nang dihamulay nami. Do iboto nami songone do kondisi tua-tua masih do nami tu hamu. Daka ador hadupang main na togu-togu ni lobu. Ador haditi main na togu-togu ni orpo. Sa rumah tua mahamu atong tujulan narion. Patogu-togu paupu. Suak songoni ang patogu-togu ni do no. Suak songoni manang yan kon nami pengantin Rico Noel. Natakas suboto hami anak kon nami nunga mangalap pamasumasuon sa bagat joro ni Tuata. Ima na di pasahat ni naposonay. Sudena hata naong ni pasahat ni amang naposonay itu hamu. Ima toktong ingot-ingot tamu. Jala ima toktong pausor-usor hamu di bagat sero hamu na. Asang giat nagabi keluarga si tiro kamu tong di jolo nami. Di jolo ni akan na tua-tua. Di jolo ni masyarakat na humaliang. Lumawi manang diadopan ni Tuata. Jadi songone dokon ni upa sama si dohonok kutuamu anak ngami si Rico Noel. Arirang main na digijang panggonggoman main na di toru. Badan muda tong nasu jadi sirang. Todimu ma tong ma. Madudu. Bitang nar tumiris tuapun na sumorop. Anakmu petung riris. Borumu petung torop. Madudu. Sahat-sahat ni solu sahat matu tigaras. Sahat mahamotong liling mangulu. Gabi mam jala horas. Madudu. Pada nami. Gabi mang gabi. Baik kamu mah naumbar tu sih. Kau mah majalah.
besi satu pindoi ayat dana sinari doi ayo besi satu